Bad, bad, bad bwoy Spooky, dem call mi. Bad, bad, bad bwoy Spooky. Hey, bad, bad, hey, bloodclaat big and, hey, yo, yo. Trouble bloodclaat right now, mi want a spliff, dawg. I wonder if di bwoy got bread over deh. Trouble bloodclaat, mi call him up deh, man. So, yeah. Yo, Hot Skull. Boss head. Oh, a knock down mi bloodclaat door. Unu a police? Yo, dawg, a sleepy man in deh, a sleep. Yo, dawg, get up out a bed, dawg. Yuh know what time a morning now, dawg. How a do dem man yah, man? Yo, weh di pot? Yo, dawg, yo, a rise, mi go fi go rise it, a empty it out deh, yuh know, dawg. I know seh a spliff, man. One, mi a spliff out a high grade we have. Yuh weh weed yesterday, though? Yuh know seh mi don't even have no weed right now. Boss head, a tek yuh a tek man fi fool. Boss head, a tek yuh a tek man fi fool. Di amount a weed weh mi see yuh get last night. But dawg, mi a tell yuh seh boss head, a no weed. Yo, yuh know what? Boss head. Hurry up and, yo, yuh know what? Get up. Mi a call, mi a call, mi a call. Well, oh, yeah, dawg, a violate yuh a come, mi a come violate mi. Dawg, di whole a dat weed done last night. Yuh see, whole a man dem still a bun off di whole a weed last night. Not even dust mi nuh have, yuh know, not even di ashes nuh ashtray. Di man dem smoke off everything. Spliff tail gone. Everything gone, dawg. Yo, dawg, a really tek, it sound like yuh tek mi fi fool, dawg. Dawg, now whole a we sit down round yah so last night, dawg. And then yuh seh yuh a go in 'cause yuh gyal call yuh in, dawg. Dawg, keep down yuh voice, yuh nuh know seh di woman inside, dawg. Jerry! Dawg. Boss head! A who dat out deh a chat off dem mouth so? Dem nuh know seh mi nuh like noise dem a time a morning. Mi lef di place. Mi a forward, man. A just, hold on, mi a forward. A just something bad come pick up. Yuh see mi a seh? Mi a forward, baby. Dem boss head. A mi big pussy Keisha inna dis. Eh? A mi big pussy Keisha dis. Dem dawg, yuh nuh haffi seh dat. Hey, tell, hey, yuh nuh haffi seh Keisha pussy big, dawg. Hey, mi lef di place. A who tell yuh dat? Fuck yuh talk yah, dawg. As a matter of fact, nuh mek mi buck none a unu pon di road, pussy. None a unu. And nuh mek mi buck unu pon di road, pussy. Dead. Bwoy, boss, hey, actually, bwoy, Hot Skull nuh know, yuh know. A buss mi fi buss him head, yuh know. Yuh nuh get rubber link, man, Skull. Bloodclaat. Hey. Hold on. How dem gyal yah? How di bloodclaat some gyal a war over? How di blood? Lasco, gyal a cuss bout. How di bloodclaat dis? Lasco. Hold on, mi go check, mi find out wah gwaan. Bloodclaat some gyal a mek noise, sir. Hold on, hold on, tek dat. Yo, tek life, wah gwaan, mi G? Wah gwaan, Spooky? Di real killy, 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 killy friend. How dem gyal a gwaan? How dem gyal a cuss bout Lasco? Yo, mi G. Yo. Yuh see a bare fuckery dem gyal a gwaan wid, dawg. Gyal a set up gyal wid Lasco, dawg. Yuh know seh, a dat dem a try fi seh Munchie set up di gyal wid some coco, yuh know. And dem seh Lasco, bwoy, mi don't even know di story, mi just deh a listening still. So wah gwaan? Well, gyal set up gyal wid Lasco. Weh a go di bloodclaat a gwaan inna foreign yah, dawg? Yuh mean fi tell we deh round yah so, a whole heap a Lasco round yah so, yuh mean seh dem a, yo, wah di blood? Yo, dawg, yuh know long mi deh yah want some Lasco. Di gyal dem a run bare Lasco, dawg. A dat a gwaan? Bloodclaat. Mek mi ask some a di gyal dem a wah gwaan. Yo, yo, Nikki. Big batty Nikki, come yah. Wah gwaan, Spooky? Oh, yuh spot mi seh, yuh know, see, a bare passa passa a gwaan, a bare mix up. Eh. Mi tell mi don't even know wah gwaan, and mi know seh dem seh Munchie send my girl a Jamaica something and something, get home na something and something, going a something, and mi nuh know. That's all mi a hear, mi dear. Mi nuh want nobody seh mi seh. But a dat mi a hear. So long time dat a gwaan? Mm-hmm. Mi a listen out fi di news anyway. If mi hear nothing, mi call yuh and tell yuh later. Alright, listen up. Yuh know what? Mm-hmm. Mi just lef da place yah, yuh know, 'cause it seem like a bare fuckery a gwaan a January yah, yuh know. Yeah, mi lef da place yah, man. Hold on, Nikki, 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 hold on, hold on, hold on. Weh yuh seh? Seh weh yuh seh fast, 'cause mi nuh want yuh woman come see mi and come beat mi wid her friend dem, yuh know. Because yuh woman love go round wid her friend dem and beat up gyal. Yuh think mi nuh hear bout dem? Hear mi now. Gi mi 10 pound now. Mi waan buy a spliff, dawg, 'cause right now mi head hot. Mi nuh have no 10 pound. Hold on, mi only have 20. Hold this. Come link mi later too. Alright, mi try link yuh. Link mi, zeen? Mek sure yuh woman nuh up deh, yuh know. Oh, alright. Bumboclaat. So mi know mi a di man, yuh know. Yo, bumboclaat, mi can go buy a spliff and one. Can go run a boat. Bumboclaat. Mi a go link up man dem and see wah, link di grades man right now. Bloodclaat. Yo, Spooky. Wah yuh seh, yuh a dip? Yeah, yeah, mi a dip, mi dawg. Mi a go down di road. Mi a mek two link. So wah, yuh cyaan gi mi a spliff? Mi nuh have no weed, dawg. A dat mi want, a spliff from morning. Dawg, is a bills mi just get a while ago from Big Batty Nikki, yuh know, gyal just gi mi a bills. A get something pon it and buy some flour, yuh see mi? Alright, mi G, nuh seh nothing. Bumboclaat, killy, killy. Dawg. Alright, nuh seh nothing, mi charge yuh. Hold dem, hear dat? Hold dem. No pussy test. Eh, a style di bwoy tek life one style, man. True see gyal gi mi piece a food, him want some. How do dem man yah, man? Dem man a go do dem one hustling, go sell two bokkle or something. Anyway, I'm gonna link the herbs man, yeah, man. Bomboclaat. Lasco. Nah go a Jamaica fi no Lasco. Nah trust no friend wid no Lasco. Friend a set up dem friend wid Lasco. Whoa, hey, that's a bloodclaat. Yo, I've got a studio today, you know. Yo. Selassie, I know. Yo. A who dat a knock down I and I door so? I and I tabernacle a whole a order. Yo, a mi, man, Spooky. Oh, a yuh Spooky? Bloodclaat, a long time mi nuh see di I. Wah gwaan? Come through. Bomboclaat, wah gwaan, Mula God? Wah gwaan, Rasta man? I Selassie, you know. Rastafari, the Almighty, you know. Wah gwaan, young warrior? How di man, star? Eh, yuh see mi deh, yuh know, mi just, from morning mi get up, mi seh mi waan bun a spliff, Rasta. Mi a tell yuh seh, star, mi seh, yo, I should even know. And right now mi pass di road, a bare fuckery dem a gwaan wid out deh, some gyal out deh bout some Lasco business, yuh know. Bare Selassie, I know. Fuckery dem a gwaan wid. Right now mi need fi calm mi head, Rasta. So weh yuh deh pon? Wah best thing yuh have, yuh know? Weh yuh have? A bare Babylon thing dem deh pon a yah. I tell dem fi smoke di herb, yuh know. Yo, answer, Ras. Just line up a fat bag fi mi deh, man. 'Cause right now, mi all haffi go up pon di road and go link all a Cathy and one. Yuh know wah things already? Alright. Hold this. Big up yuhself too, yuh know. Zeen. A 20 dat still, yuh know. Nah lie, Rasta, one a stink yuh fuck. Dem one all di way from Orange Hill, Jamaica, yuh know. And a Lasco come in a Rasta. No, man, dem a nuh come in a Lasco, bad man. Rasta, yuh know mi all a trouble di I, man. A dem gyal fuckery mi a gwaan wid, yuh know. Mi a go a studio go voice a tune, yuh know. Mi a call it Lasco. Watch it. A wah gwaan so? Bomboclaat. Ras, yuh know seh, a wah? Yuh know seh mi dat stay along di road so a while ago, mi just walk come straight a side. A wah dem? Selassie I. Jah know, dog. Rastafari. A wah kind of sadness? A wah dem blood? Brimstone. Ras, mi soon come. Mi go walk back di track. Mi soon come deh, Ras. Yes, I go walk di track and check back I. Jah know, dog. I find di thing. Just come and lick I straight away. Yeah, di gyal just give mi 20 pound, yuh know. Yes, I just build one and get di head calm. Just go on back di track again. Go walk di track and check back. Ras, mi forward back di paper, yeah. Rude boy. No, glad fi see di I, yeah. Love, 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 love. Nobody never find. Jah know. Respect, yeah, Ras. Love, love. Dat weed a stink yuh fuck. Yo, watch out now. Alright, mi a go down a studio, yuh know. Voice di song, yuh know. 'Cause right now song a buzz mi head. A pity Ras nuh know seh a chop mi chop him, yuh know. A chop mi chop him foot, 'cause see 20 and mi still have it. Alright, go down a studio, yuh know. Build up a spliff, yuh know, and see wah gwaan. Find a rhythm. Lasco, nah go a Jamaica fi. Mi seh, yo, mi need fi go. What mi need fi go? Hold on, how this, yuh know? Cha, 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 cha. How this, man? Yo. Hello? Wah gwaan? Hi, puppy. It's Keisha. Hey, gyal. Oh, mi come a di gate, yuh come and come style up, man. But man come a yuh yard and mek How yuh gwaan so? A style, yeah, style, man, yuh know. Because yuh come a di yard, yuh just mek up being nice. Yuh mean yuh never know seh a mi? Yuh know mi voice. Come on, man. One voice. Anyway, what yuh doing? A dat yuh a seh? Yuh know seh mi want some. Eh? Yuh can bring some fi mi? So hold on. Alright, mi go put on a panty. Mi nah wear none. Nah wear none. Eh? Yuh come fi some? Alright, hurry up. So weh bwoy deh? Him gone a work. Him gone a work? Yeah, him gone a work. Yuh seh boss call him in? Him run gone a work. So. Alright, seh nothing more. Mi soon forward. Alright, mi deh, hurry up. Alright. Bloodclaat. A dat she seh, man gone a work. Hold on, mi call him, dawg. Call him. Yo, mi charge. Yo, dawg. Good. Wah gwaan? Yuh waan see mi now pon mi yard, yuh know, yuh know seh mi deh a work. Mi deh pon di work, man. Boss call in seh mi want a extra hand, yuh know, so mi just come in, come tek di shift, yuh know. Dawg, yuh know seh mi just get a thing and mi seh, yo, mi a come gi yuh half a it, dawg. Eh? Hold it fi mi then, man. Later we link up, man. Yeah, 'cause mi seh mi a go pon di road and mi seh, true this man, yuh seh never have, mi seh mi a come gi yuh a thing, yuh see mi? But, hear wah? Mi haffi go continue work, yuh know, see? Alright, nuh seh nothing. Mi a go down a di studio still, so. Shout out later, yuh know, work, yeah? Up, up, mi bredda. Mi family. Big up, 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 aight. Alright. Up, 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 mi dawgs. Seh no more, mi dawg. A di bumbo. So di gyal tell mi seh him deh and mek mi a ring down di doorbell. Hold on. Yo, mi deh a di door, yuh know. Yuh nuh know already seh yuh nuh fi ring di doorbell. Yuh shoulda just call mi pon mi miss call mi and mi know yuh here. Yuh just mek, if mi nuh want nobody. Listen, mi know yuh tan, yuh know. Yuh nuh care, but mi, mi care. Because mi love mi man, yuh know. And mi nuh know why mi keep doing this, but yuh, sure, come in, man. Yeah, keep it chatting, man, and just open up di door, man. A long chatting wid yuh. Mi seh it already, yuh cyaan. So come here and walk at di front. Always call out yuh man fi a special. Man, yuh move so. That's down here. Yeah, come on, mek bare noise. But anyway, this morning, yuh just, but a yuh a mek up bare noise inna di place. Whole a weed di man get last night, how him do it? Yes, him have di weed inna, a lie mi nuh tell, him have di weed inna. Wait deh. See it yah. Hey, mi, gi mi a spliff out a dat. As a matter of fact, mi broke, yuh know, wah, gi mi a thing now. How much money yuh want now? Right now, mi do wid anything, yuh know, 'cause mi broke like dog. Listen, mi go transfer yuh 300, yeah? Alright. Anyway, baby, yuh nuh miss mi, mi miss yuh, yuh know. Hey, gyal, stop chat fuckery. Yuh nuh see mi yesterday? Yuh know, yuh deh pon mix up, wah gwaan? Shut up yuh mouth and go play me. Yes, but di Lasco, who give who Lasco fi carry, and who get catch wid Gyal, yuh bad nuh blood. Hey, yo, hey. Yo, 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 yes, baby. Yo, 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 yo. Yo, mi a show, yo, yo. Gimme kiss now, gimme kiss now. No, away deh pon my girl. Kiss wah? Yo, yuh see when a man come home from work, give him a good hug and a good kiss. I was joking. Yuh taste like Lasco though. By the way, yuh need fi wash off yuh Lasco off yuh face. Yuh hold yuh face, Lasco. See you later. No, later. Lasco, nah go a Jamaica fi no Lasco. Friend a set up dem friend wid Lasco. Mek dem cyaan fly out again, Lasco. Every shop inna London sell Lasco.